Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku, Esner Nala. Berita lemai tu dipunka enggau 416 graduate ari Swinburne University of Technology Campus Sarawak, Swinburne Sarawak, nerima setipikit sida ba Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK sehari tu tadi. Premier Sarawak ke mega Pro-Chancellor Swinburne Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg dipebasa nyuaka setipikit sida. Ari semua nya 207 graduate ari Fakulti Perniagaan lalu 139 graduate agi ari Fakulti Kejuruteraan. Kelimpah ari nya, dua iku graduate nerima Doktor Falsafah ba pelajar Engineering enggau dua iku agi ba pelajar Sains. Basa mega disuaka ngagai dua iku graduate Sarjana Pentadbiran Perniagaan Antarabangsa lalu ditangkan dua graduate nerima Scroll Diploma Pengurusan Perniagaan. Graduate Swinburne Sarawak tu datai ari Malaysia, Indonesia, Sri Lanka, China, Mesir, Nigeria, Pakistan enggau Zimbabwe. Berita udah tu. Perintah Sarawak begulai enggau Kingsley Advisory and Strategic Initiative Sdn Bhd deka ngatur Forum Dagang Muslim Global 2022 kena 19 enggau 20 Oktober tu ba Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, forum nya bekunsi ke randau sereta tuju bekaul ekonomi Islam global seraya matak kerejasama ari semua nyengkaum perintah, pengawa dagang enggau mensia mayuh ke bukai. Iya bejaku munyi nya ba aum media ba Wisma Bapa Malaysia di Kuching sehari tu tadi. Nambah ke jaku iya, Datuk Amar Awang Tengah mega madah, batang program ba forum nya mengkaum pengawa bejadika Kaunsil Pemesai Dagang ti ngembuan tuju negutka agi ekonomi enggau kerejasama begulai enggau perintah ngepunka pengawa peranak ke puku enggau ekonomi halal. Head of State, leaders and key business figures from the Muslim countries are invited to share their insight on the global Islamic economy in the post-pandemic era. Some of the leaders who are invited also from non-Muslim countries. Maya nya mega iya minta sida ti ngemeranka dagang mit enggau jelan pemesai, PKS, ulih datai ngulu forum nya ila. Awards ceremony for business excellence and lifetime achievement will also be held as a recognition of the business leaders' contribution to the prosperity of the global society. The forum will also highlight the business and investment opportunities in Sarawak, particularly in renewable energy, new economy such as hydrogen, oil and gas sector. Berita nangkan ke tu. Pelilih Asajaya Beliung dipilih alai ngatur Sarawak Adventure Challenge 6.0 SAC kena 23 Oktober 2022. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, rambai jaku SAC taun tu iya nya The Dragon Challenge ngembuan tuju mandangka pengidup pupu raban bansa, ekonomi enggau pemanah rampa menua dia. The Sarawak Adventure Challenge stated aim is to promote the state's spectacular and varied attraction by featuring this in this adventure race. Often our attraction and the associate activities are overlooked. The adventure race features some lesser known venues in the state, provides a demonstration on how we can develop sport and recreation tourism in this area. The event also promotes activity-based recreational opportunities for the local population and diverse tourism products by the domestic and foreign tourism market. Iya bejaku munyi nya maya aum media SAC 6.0 di bangunan Baitul Makmur 2 sehari tu tadi. Iya mega madah jalai ke ditengah bepekit nya ila tau bendar nyadika produk matak temuai datai nemuai ngagai menua nya. I'm also confident that the route used for the race will serve to link the various attractions in the area to provide more activity option for visitors and locals alike. Post-race, these routes have the potential to be used for local recreation and also would further promote Beliung as a tourism attraction. Kelimpah ari nya, iya mega madahka SAC serak tu semina ditatak ngagai 400 iku penyereta aja. Agi nampung isi berita. Ejensi Pemansang Delta Rajang, RADA, udah ngerintai 442 iti projek enggau ungkus 17.8 bilion ringgit deka digaga ba kandang menua pegai ejensi nya. Chairman RADA ke mega Sapit Menteri Pengatur Mengeri, Tanah enggau Rampa Menua Sarawak, Datuk Len Talif Salleh madah, projek nya diperambu digaga dalam kandang 8 taun deka datai. Ku iya, tu bela mandangka pengeransing Perintah Sarawak nyungkakka tikas pengidup rayat. Di mana kita telah mengenal pasti 400 lebih buah projek yang menelan belanja lebih kurang 17 bilion ringgit. Mana bukan kita nak melaksanakan projek ini dalam masa 1 tahun atau 2 tahun. Apa yang kita perjelaskan di dalam mesyuarat itu ialah projek ini merangkumi dalam jangka masa 8 tahun yang akan datang. Tapi walaupun dari segi peruntukan yang telah diperuntukkan kepada setiap agensi ini termasuk RADA ialah 1.5 juta. Dari lab hari ini kita akan mengenal pasti keutamaan projek-projek mengikut pelaksanaannya dan insyaAllah selepas lab hari ini kita akan menyediakan kertas untuk kabinet, untuk kelulusan kabinet. Iya madah ke perkara nya maya pengerami makai lemai beserimbai Makmal Sandikasi Pelin Pemansang RADA di Kuching kena hari Satu. Nerang ngau nyemetak, ku iya, belanja ke diperambu dikena ngagak semua projek ti mungkur 159 iti projek pemansang infrastruktur deka berguna ke ungkus 7.839 bilion ringgit lalu ditangkan 137 projek berkaul servis 2.859 bilion ringgit, 58 projek pemansang ekonomi 2.13 bilion ringgit, 56 projek bertanam betupi dengan projek industri agro pemakai 3.805 bilion ringgit serta 32 projek utiliti ngau telekomunikasi digital 1.179 bilion ringgit. Nambah ke jaku iya, Datuk Len Madah, langkar pelin pemansang RADA belak ngemerat ke lima batang cara ianya infrastructure development, utilities and digital telecommunication development, agriculture and agro-food industry, economy development enggau social services ti nyadi ke pengering ngagai pemujur pengawa ngerapit ke agi seraka pemansang lebih agi di menua pesisir. Kelimpah ari nya, iya mega madah ke RADA, megai pemesai menua 11,330 km persegi, ke mungkur lima sitak parlimen ianya Mukah, Igan, Tanjung Manis, Serikai enggau Julau serta 11 sitak DUN ianya Kuala Rajang, Semop, Daro, Jemoreng, Repok, Meradong, Pakan, Meluan, Balingian, Dalat enggau Telian. Berita di Miri. Regata Niah ke diatur kena 2 ngagai 4 September tu ukai semina program beperindang tang belak ngerandang awak ngagai mensia mayuh nambah ke penatai ari pengawak berdagang. Kaban Parlimen Sibuti Lukanisman Awang Sauni madah, regatanya belak dikeandal ulih negut kagi pengelantang penghidup pupu raban bangsa kelimpah mandang ke pemansang ke menua diasai ke menua Niah. Saya berharap kali ini Regata Etnia akan menghasilkan satu peluang ekonomi bukan hanya untuk hiburan semata-mata tetapi untuk mengeratkanlah keharmonian, memantapkan dan juga untuk melihat perubahan yang berlaku. Terutama sekali kita ingin memaparkan pembangunan waterfront Sekumpul fasa 1 dan fasa 2 yang telah siap dan kita akan cuba mengajukan lagi lah pembangunan-pembangunan tambahan di kawasan sekitar Niah. Ia berjakut bunyinya bau media Regata Niah 2022 di Waterfront Sepupuk Niah Miri Empai Lama tu tadi. Dulu ari nya ia ke mega patron pengerami Nesau Mensia Mayuh bela datai ngericah Regata Niah nya ila. Dan juga saya sangat mengalu-alukan dan juga saya dengan rendah diri menjemput semua masyarakat di kawasan daerah Subis, khususnya di kawasan Parlimen Sibuti, di kawasan Dun Bekenu, Dun Lambir dan juga rakan-rakan setempat kita di Parlimen Bintulu, Parlimen Miri untuk datang untuk memeriahkan majlis regata kita. Kelimpah ari nya Lukanisman madah ke bepekit tu, gelar Raja Sungai deka mai pulai prize mata duit RM8,000. Ukai semina lumba perau, pekit ke bukai bela bisi diatur baka pekit perau laju, lumba kayuh, program pemandang, panggau pemerindang, Ratu Regata Niah enggau mayuh ke bukai. Ba aum media nya mega, Lukanisman bela madahka Klinik Pengerai Niah dikemendarka digaga nengah Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-12, RMK 12. Iya enggau nya ngarapka projek nya ulih dipasukka ba rolling ketiga RMK 12 lalu deka dipadahka maya pengawa mantaika bajet 2023. Saya telah mendapat jawapan daripada Parlimen Kementerian bahawa Klinik Kesihatan Niah telah diluluskan di bawah rancangan Malaysia ke-12 dan kita berharap agar rancangan ini akan masuk ke dalam rolling yang ketiga dan akan diumumkanlah oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di dalam bajet. Saya sedang Berita di muka. Program nerang enggau nyeliah ulah bekenaka dadah enggau judi online patut suah agi diatur nyengkaum ba prasekula, sekula pemeri sereta ba tikas ke bukai. Kaban Kunsil Nengeri Adun Telian, Royston Valentine madah, mensia mayuh lebih agi rebak baru patut diterangka enggau pekara nya ke diatu majak ngirauka ati. Program kesedaran, pencegahan kalau dapat kita bukan kalau dapat, seharusnya kita laksanakan di peringkat umur yang lebih kecil, di peringkat umur kanak-kanak, di sekolah rendah, prasekolah dan sebagainya. Bukannya untuk kita mendedahkan bahawa untuk mereka mengetahui apa itu dadah dan apa itu judi online. Tidak, kita ingin menerapkan di dalam diri golongan muda kita betapa bahayanya, betapa berisikonya diri kita dan komuniti kita apabila terjebak dalam penyalahgunaan dana dan judi online ini. Iya madah munyi nya maya ba pengerami nutup Explores Anti Dadah, Jubli Mutiara beserimbai Bulan Kemerdekaan tahun 2022 di Dataran Pehin Setia Raja Mukah, empai lama tu tadi. Iya enggau nya minta bala tuai raban bansa enggau genturung pendiau kelimpah mensia mayuh ke bukai bela besaup mutar ke penusahnya. Ba pengerami ke sama, pengari Direktor Opis Pengarap Islam Sarawak, Ustaz Jamaluddin Taim madah, Explores Anti Dadah ke diatur Biro Pengarap Pemadam Negeri Sarawak, diatur ba semua pelilih menua enggau sitak ba serata Negeri Sarawak, lalu Mukah palan ketujuh endur programnya. Explores Anti Dadah anjuran Biro Agama Pemadam Negeri Sarawak ini adalah program yang kita lakukan di seluruh bahagian di Negeri Sarawak, termasuk Explores dan seminar kesedaran penyalahgunaan dadah di semua daerah dan bahagian di seluruh Negeri Sarawak. Objektifnya seperti mana kita kehendaki ialah untuk menimbulkan kesedaran kepada semua masyarakat dan rakyat kita tentang bahaya penyalahgunaan dadah dan mengharapkan semua pihak menggembleng tenaga daripada pihak agensi kerajaan, daripada pihak rakyat sendiri sama-sama menggembleng tenaga dan usaha untuk memerangi soal-soal penyalahgunaan dadah ini supaya negeri dan negara kita bebas daripada penyalahgunaan dadah. Dan Maya nya mega siku ari penyerta program, Yusof Hossein ngarap ke program ke sebaka ulih ditanduk baru dudi ari ila. Saya sebagai peserta bagi program yang telah dianjurkan pada hari ini sangat berpuas hati dan saya juga sangat bagi kumpulan ICT merakamkan terima kasih kepada penganjur dan harapan bagi pihak kami agar program seumpama ini boleh diteruskan lagi pada masa yang akan datang. Baik dari segi pengisian program pula, kita dapati untuk program berkenaan dengan anti dadah ini sangat baik, terutama sekali kepada anak-anak muda, anak-anak sekolah. Ba Sheila Andrew, ia ngarap ke mensia mayuh ulih ngulu programnya ti bela tau ngerapit ke kaul enggau pangan diri. Lepas tu harapan saya sebagai masyarakat supaya masyarakat setempat tu supaya aktif, aktif lah melibatkan diri dalam aktiviti komuniti seperti ini supaya dapat mengeratkan silaturahim antara kita semua. Berita kepenudi ungkup lemai tu. Beserimbai enggau pengerami nyambut Hari Kebangsaan ke deka datai, Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU besaup enggau Rumah Ngaji enggau Kompleks Islam Sarawak bisi ngatur program Malaysia Quran Hour renggat Negeri Sarawak kena hari 2. Program ke diatur kenyau ari tahun 2015, nya siti program macha Al-Quran ba pengelama sejam seraya nyungkak ke ulah taluk ke menua. Program maya nya dipenyadi Direktor DBKU Muhammad Khaidir Abang. Naka tu dulu edisi Malam Begulai Enggau Aku Esnanala, berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS, nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Dikena ngujung ke Buletin UKAS bagi Iban lemai tu, kami ari Unit Komunikasi Awam Sarawak, Meri selamat nyambut Hari Kebangsaan 2022 ngagai semua rayat Malaysia. Aram kitai sampal ngitang Jalur Gemilang nyadika kelai angkun sereta taluk ke menua, lalu ngenang bala tuai enggau bala bujang berani dulu suba ngulihka pengelikun menua. Ukas hashtag bekunsi penerang ke amat. Mupuk dulu. Selamat malam.